Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Kembali lagi bersama saya Alex MC di pijit kali ini. Di video kali ini saya akan membagikan cara mengatasi batuk dengan pijat refleksi ya. Di sini ada 8 titik yang harus kita pijat untuk mengatasi batuk ya, untuk mengatasi batuk. Sebelumnya, sebelum melakukan terapi atau pemijatan, alangkah baiknya melakukan pemanasan dulu ya, menekan otot-otot, baik itu di telapak kaki, atas kaki atau betis ya, dengan cara pemijatan seperti ini supaya nanti pas terapinya tidak sakit, ototnya tidak kaget ya. Sebelum melakukan pemijatan, baik ya, kita lanjut ke titiknya. Titik yang pertama, Belum masuk ke videonya, jangan lupa klik dulu tombol subscribe supaya saya lebih bersemangat lagi untuk membuat video konten selanjutnya. Terima kasih, selamat menonton. di sini ada titik area paru-paru ya. Area paru-paru di sini areanya kanan kiri titiknya sama ya di sini. Kanan kiri dipijat. Cara pemijatannya seperti ini. Kalau pakai alat ya, nah seperti ini. Atau pakai yang tumpul seperti ini. Kalau pakai jempol, pemijatannya dikucuk-cek seperti ini. Biasanya di area ini lebih enak pakai alat ya, lebih kena ke sasaran. Titiknya ada di sini, titik paru-paru. Nah ini area panjang di sini, area paru-paru. Tekanan disesuaikan, durasi disesuaikan ya. Titik berikutnya, titik yang kedua, titiknya ada di sini. Ini titik tenggorokan atau saluran pernapasan. Titiknya ada di sini nih. Ini cekungan ini. Cara pemijatannya seperti ini. Kalau pakai jempol seperti ini, bisa kalau pakai lotion seperti ini. Tarik. Tarik seperti ini. Nah, saluran pernapasan atau tenggorokan di sini. Durasi disesuaikan, tekanan juga disesuaikan ya. Kanan kiri sama. Titik yang ketiga, posisinya ada di sini, di tengah-tengah ini. Ini ada titik amandel ya. Nah ini rahang atas, rahang bawah. Di sini ada titik amandel. Nah ini. Cara pemijatannya cukup begini atau pakai jempol seperti ini. Ini titik yang ketiga, titiknya amandel. Titik amandel ya. Nah di sini posisinya. Tekanan disesuaikan, durasi disesuaikan. Titik yang keempat, titiknya ada di sini. Di sini ini kelenjar tiroid ya. Nah, di sini cara pemijatannya cukup ditekan-tekan seperti ini.
Titik yang keenam di sini. Nah, di bawah ini ada, nah di sini getah bening bagian dada ya, di sini nih. Nah, ini kelenjar getah bening bagian dada. Posisinya ada di sini. Getah bening bagian dada ini. Di bawah tenggorokan di sini kelenjar getah bening bagian dada ya. Cara pemijatannya bisa seperti ini, durasi disesuaikan, tekanan juga disesuaikan. Titik yang ketujuh di sini ada kelenjar paratiroid ya. Nah, posisinya ya di sini. Kelenjar paratiroid. Nah, ini posisinya, titiknya ada di sini. Cara pemijatannya seperti ini. Titik yang ke-8 posisinya ada di sini. Kelenjar adrenal ya. Nah, ini di bawah saraf, di bawah lambung, kelenjar lambung ya. Di sini posisinya kelenjar adrenal. Kanan kiri sama ya. Cara penyijatannya dua-duanya dilakukan. Itulah tadi titik-titik untuk mengatasi batuk ya. Baik, saya akan rangkum. Titik yang pertama itu ada di sini, areanya titik paru-paru. Yang kedua titik tenggorokan atau pernapasan. Titik yang ketiga di sini ada amandel. Titik yang kelima ada kelenjar tiroid di sini. Titik yang keenam ada kelenjar getah bening di bagian dada di sini. Nah, di sini posisinya. Terus kelenjar paratiroid di sini. Titik yang ke-7, titik yang ke-8 di sini. Nah, adrenal ya. Itulah titik-titik yang harus kita pijat untuk mengatasi keluhan batuk ya. Terima kasih. Mudah-mudahan video ini bermanfaat. Jangan lupa dukung saya untuk mengembangkan channel ini dengan cara subscribe, like, and comment, dan share sebanyak-banyaknya. Mudah-mudahan video ini bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.